Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na Miyerkules na pagkahapon sa giraray an pagpaabot mampo nin pagrespeto asin pagngumusta sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay na dyan an paglaomin na sana po igwa na nin maray na resulta sa maghapon tang pagtrabaho, pagpagal, paghinguha, pagdiskarte, pag-sakripisyo asin iba pa sa pagikan sa tuyang padagos na panarig. Ipagpapasalamat sa satong mahal na kagurangnan Heso Kristo. Miyerkules ngunyan, igwa po ni banal na novena or Mother of Perpetual Help. Pasalamat kita kay mahal na inang Santa Maria sa gabos na intersesyon asin blessings. Alas 5:15 madadangog yan taon-taon digdi po sa DCGB. Programa ng Bicol Target. Naglalaom na nagdiretso asin may natadaman na madangog. Sagkod alas 5 an hapon. Mantang gayud nagmemerienda kamo or naghanda na kan pamanggihan. Mag-uro-iristorya lamang kita kan mga pangyayari lokal, national, international. Pati naman ang pagbutwa nin informasyon na sali dyan sa Mega Force Patrol. Nangenot si kumpadreng Jimmy ang samuyang chief reporter kasabay Pading Alarmario, kumpareng Jomar Bien, Joshua Bino, Karen Nicole Ala, Angel Mustaza, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control si Kuya Nemi Flora, Tata Nems Flora, yaon man si Tata Boomer, Don Emilionario kan 97.1 OKFM. Pait sana Tata Boomer. Ta mga noarin duma naman kita mag-inuman dyan mismo sa sentro kan Ligaspi. Daing mga kunano nung hororon dyan mismo. Sa newsroom, nagmomonitor asin nagsusumada kan istorya lokal, national, international, nanginginot News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Madam Chaleron, Nicolan Gloriani, and Jimos Barrios. Mantang IT si Jerome Nico Martinez, and samuyang navigator sa internet lanes. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. Pigi daw kumandaw ang text nindo. Ano daw lamang kung may mag-text man na, yaon man po kami, nagdadangog pa ata na baya. Ay, sige daw ang sa kuyang number 0942-670-1195 sa Smart, 0942-670-1195 sa Smart. Yan. Sa Globe, 09660
730-115. 0960-730-115. Sana, kan man ba ka mo tabi? Text man lamang. Pigi-idaw ko ka mo. Po ngawon man na. Day ka mo dyan nagsisigmok man lamang. Ray na hapon, tabi. Mga kabikol target. Yan. Digdi po sa DCGB. Sarong una kitang istorya sa lado international, medyo napalapwas ta inini nagkapirang aldaw dahilan sa mga pressing stories, events na nangyari sa satuyang palibot. Pero may major international breakthrough kanakalihis na semana. Ito bagang bako nga di ka nakalis ng semana, siguro ka nakalis na aldaw ito, nagkaperang aldaw pa lang. Uy, salamat na may nag-text. Oh, talaga naman. Sir Pio, yaon po kami, nagdadangog sa likod kan divine, yugon mo. Sukuan, sa tahian dyan, si Ate Vanji, Buda Ate Ems, yan. Ray na hapon tabi sa Indo dyan. Ate Vanji and Ate Ems, yan. O may nag-upod, 5220, hello, good afternoon. Yes, good afternoon. Ay, salamat tabi, ha? Thank you so much. Na. Ay, inay. Umrinas, nawaya na su, kunyan ko, supungaw. Saing ka mo dyan sa Birak tabi. Ay, Santa Cruz, sentrong-sentro. Good afternoon dyan sa Indo, ha? Salamat tabi. Salamat. Good man, may kababayan ako duman sa Katanduan, Estatanems, nag-apod. O yung patayan dyan, yung Elevans sa likod kan Divine, si Ate Vanji, Buda si Ate Ems, yan. Always listening si 2472, yan. Tapos si Sir Alvin Gapayaw, marhay na hapon. Sir Alvin, long time no see. Mag-coffee lamang kita duman sa Pepperland. Aray na hapon tabi isay mo. Di bultadahan ta itong napupunan tang istorya taod-taod hata. Akseptaron tumo na ang istorya dyan sa luwas. Sa Pawa, mga taga-Pawa, 2150. Maray na hapon. 2150. Yan, 2150. Sa Pawa, tapos si Rodel Reginaldo. Maray na hapon tabi. Rodel Reginaldo. Sir Rodel Reginaldo. Sa Alicia Hotel mag-coffee. Iyo tabi, Sir Alvin, no arin tabi, ha? Timbrehan mo sana ako, maski taon-taon siguro pagkatapos, Or istorya barang, ha? Sa Alicia Hotel. Aram ko, ikan may access the van. Sir Alvin, ikaan may sekreto. Sir Alvin tabi, ikaan igo dumaning direktang link sa Alicia Hotel. Rumdumaman ako, Sir Alvin, kung ika nasa Kamurawayan. Sabi ni Sir Alvin, ha. Managad. Magkape lamang duman, Sir Alvin. Pwede. Igwa man ako ning sentabo digding diit. Idagdag ko man sa bayadan ta duman. Idagdag taman sa babayaran duman. Mga noarin nga ya Sir Pio. Mga noarin. Abay sana. Mahalat sana ako kan sa imong timbre tabi. Tara mo naman sana kaming mga kadaihon. Nagdidepende sana sa mga sabi na nga ni gobernantes. Tatanems. Ini si Sir Alvin, pag sinabing sa Alicia Hotel, alam na
ang access niya duman. Direkta, tabi. Sa sarong persona na denumero, uyugon moan. Maray na hapon, Sir Tabi, nagdadangog kasabayan sa iyang agum, Ivy Vicente Reginaldo, Barangay 18 kan Cabangan West, Legazpi City. Wow, Cabangan West. Good afternoon, Tabi, Sir Rodel Reginaldo, bada si Madam Ivy na Reginaldo, ha? Ivy Vicente Reginalda. Thank you so much. Bueno, yung mga reports muna dyan sa luwasa, iralaog ta iyan, tanganing maaraman tan mga latest na pangyayari dyan sa satuyang palibot kasabay ang news team. Angel Mustaza on the spot report. I-connectar ta ang linya kay Angel. DZGB on the spot report. Angel, marhay na hapon. Please go ahead na. Yes, good maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Di ako matubod na kadaihon. Kadaihon sa kadaihon. Yan. May kulay pula, may kulay green, Buah! may kulay blue. Anaglulo na daduman. Sa tanog pa sana, nahuhuros na ang kalson. Maray sana po, nari ako nagsakay duman. Sige. Sa mga masunod na aldaw, Sir Pio, posible nang masusog kung sa inka nagtutu battle. Ini, Sir Pio, matapos na i-anunsyo ni Legazpi City Police Station na Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tatal Jr. na magkakaigwanan ng drone patrol sa Legazpi City sa mga masunod na aldaw. Magpapalayog sila ning drone. On a regular basis iyan? Di pa iyan, Sir Pio, na paplano dahil sa sagod sa ngunyan, nagahalat sinda na may ma-train na mga personnel ninda na magmamaniobra kay itong presenting 4 na unit ni drone na niyaon dyan sa indang istasyon. Ini, Sir Pio, ipinaliwanag ka na hepe dyan sa patura kung saan magiging parte ini kan sa indang mga strategiya para mapugulan, makaskas na masusugan mga sospek asin makakapagresponde tulos sa mga mangyayaring o posibleng mangyaring kriminalidad sa syudad. Wow. Sinabi ni Tapel na sa presente nga ni Sir Pio, igwasin din 4 na units ng drone dyan and makakatabang ininin marahayda Sir Pio para ma-realisar itong hagyat sa Indakan Alkalde ni Alkalde Hisham Ismail na tibaad lamang ngaya na sa 2026 makuaman ngayaan top 5 sa pagiging safest city na sangunyan nasa ika-9 na pwesto. Sigun sa hepe, nasa presente, manageable man da po, Sir Pio, ang krimen na nangyayari sa syudad asin makaskas man nidang nare-resolveran ini dahil sa epektibo ang 9 fixed visibility point na nakataltag sa palibot. Dangugunta po, Sir Pio, ang kabtang kan pagkipagurunta sa hepe kan Legazpi PNP. Napansin ko, yung mga tao mo mismo ang nag-aaresto, malalakas ng loob. Marami kaming insidente po talaga. Sample na dyan yung janitor na talagang siya nag-aresto. Iba pa dyan yung kasakay, isang araw, yung kasakay sa jeep, pasahero, tumulong din sa isang biktima. So siguro naramdaman ng mga taga-Legazpi na ganun ka-swift yung response ng police natin. Within 5 minutes, makakarating kami. Siguro nakatulong sa lakas ng loob. Ano po, na alam nila pag may matawagan siguradong may darating. Kasi siyempre yung safe and security din lang inisip. But yun po, yung nakikita natin yung mga ganitong klaseng action is isang patunay na ano po, na i-empower na. At tingin ko kayang ma-aim po yung sinasabi niyo, ma'am. Basta maging patuloy po yung magiging ano natin, tulungan ng publiko at kung anumang sektor ng community para lang maging peaceful. Kami sa party lang din kami as sektor ng community para maging peaceful po yung Legazpi City. At yung target po na mas mataas pa sa 9, kaya natin yan. Basta magsama-sama tayo.
So yan Sir Pio, mientras na pinasalamatan man ni Chief of Police Tapel ang LGU Legazpi partikular na ang alkalde para sa plano man kaini na pagbakal ni na container van Sir Pio nagigibuho na integrated sub-police station dahil sa amin na si Tapel na dakulo sila mga personnel na nakikisirong doon sa mga harong, may mga waiting shed, may mga establishmento as in nasa tent nag-stay mantang nakataltag sa palibot para man pagpapakusugkan visibility sa palibot ng aning mamantiniraan pa si Ordencan syudad. Kung mapanumiring, inda ko sa natabi, Angel, magayon iyan na development dyan sa Legazpi City, PNP, igwa na sinaning 4 na units nin drone. Yes po. Inda ko sa nakunan ibang mga munisipyos, buda ibang komandansya, igwa na kaan. Pero this is the very first sa Legazpi na sa komandansya ni OIC Tapel, magamit na sinaning air asset. Opo, Sir Pio. Pinadang units yan, 4? 4 po, Sir Pio, ang yaon dyan nakasaray mo na. O di masususog na naman kung saan magdudus botilyas mananggad. Mario Joseph. Duman ako, Sir Pio, matambay sa command center kang Legazpi PNP para pag nailing kong niya ang kaduman. Kunwari, man lang wala ka man ako pasiring duman. Kahurunon ta so deputy. Tatiba dito Ay, iyo. ang magmamanihar kan kuan na drone na. Nailing dito duman kan sarong aldaw. Olokon. Drone magayon na yan ata kaito baga Angel maiibog kita kan mga pelikula Estados Unidos de America na ang NYPD minagamit na nin mga arog ka na sistema kaito several years ago. Apo. Drone. Yan. And in fact, igwa na nga nila nagruluwas baga maski sa mga Facebook recent developments pati na sa mga pelikula na ang sarong person ng piga-arestar nahahanap na ning drone and igwa na ning automatic na facial recognition ipig-feed duman sa command center makukunyang ka na madidetect ka na kung hain ka and ito na mismong drone ang ma-arestar sa imo. Kung igwa na kayo ng teknolohiya, kung kunyang ka, mahilig ka itong drone, basta na sanan mabuto dyan sa hampang mo, igwa na ng recorded message na arestado ka kasi arog ka ini, pag pumalag ka, igwa ng armas ito. At least inidig di sa Legazpi, pag igwa naman agad nin drone, it will help a lot na ma-augment maabot sa mga lugar na iabot kan manpower ninda ang personal. Opo, may nag-text ni Sir Pio. Baada masilaod sa drone ka mga nakalaylay na mga telco. Daay man ta papalayo gud aning hurhalang ka duman sa mga telcos. Iyo iyan mananggad magayon-an mga noarin i-follow up tayan kung noarin an gagamiton budaan manihar kaan so Deputy. Igwaning ko niyan. Igwaning technical capability kaan. Inda kung igwanan ning lisensya dapat nakuhaon sa gobyerno Oo, kasi tigahalat lang po Sir Pio niya. So mismong, ang last time na nahiling ko kayan, may distribution talaga po si RD Babagay kayan sa mga iba-ibang mga hepatura. Pero up to the exact details po Sir Pio, ang aram ko lang since na nabanggit man ni COP, Legazpi ang may 4 na unit. May 4 na unit. Ang halimbawa man ka, di baga sa probinsya, yung apsi mo, haluyo na. Taonan, pigbibilang, ikaw ning drone dyan, pipalayog ang kaito pa. At last, ikaw ning drone ang Legazpi PNP. Very good. Yes po. So, yan po, Sir Pio, ang mga dugang po pong informasyon at istorya sa luwas, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel. DZGB On the Spot Report. Kaito nagkakahirling ta sa pelikulang science fiction tatanems yan na drones na nagralayog. Yung nahihiling tan kaito sa mga pelikula. Ngunyan it's reality. Itong supig istorya tang sa Estados Unidos de America na drone na igo na ning facial recognition tatanems. Yun na itong nag-arestar sa mga kriminal, so mga fugitive. Sa kadakulan sa New York, pati bagaan New York, it's the city that never sleeps. Ang tawon yan, yaon talaga maiwogon.
pag naispatan na katabang so kunyang katabang so mga CCTVs ninda sa New York, strategically located na mga CCTVs, gabos yan pigiskan ang mga nagralakaw na tao dyan pigiskan. Pag igong nag-positive duman sa wanted, automatic mina-feed duman sa indang operation center, mapalayog na ning drone. Kung daining pulisya pa duman, naglayog sa drone, o ito na, hahampang ka na kan drone, igong nagkataram. Madulag ka, sususugon ka, kung sa igama ko niyan. Tapos yaw naman sa ground force, kan NYPD. Yan. Madulag ka duman sa drone, nagsusunod sa imo. Kung halimbawa, rapason mo, igwa man ito ning armas, itong sa drone na ito kan NYPD. Arog kan sila duman ka sophisticated sa NYPD. Sana ining drone pag nakuan indidigdi sa Legazpi, magayunon po yan na magamit niya to sa kuan sa peace and order. Iyan na drones kan LCPS. May dagdag pa kitang istorya dyan sa luwas. Evat adan DZGB Megaforce Patrol Report. Ilaog ta si Karen. Karen Ala on the spot report. Karen, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, hello Sir Tio. Mahigot ng pinag-aabisuhan ni Governor Noel Rizal ang gabos sa mga department heads ng Kapitolyo Provincial na daing na muna pagturugutan kaining paralugon sa trabaho ang siisay man ng mga job order as in casual na empleyado na kung daing pang mga appointments sa trabaho sa sarong formal na memorandum na nabasa kan DCGD niyo sa sarong opisina. Nagpadala sa gabos ng mga department heads ng surat ang gobernador na istriktong nagpapautod asin pagirundong na instruksyonan na ang mga nasabing empleyado sa sending opisina kan nasabing direktiba. Dahil ng kasertiyo, nagpatangid ang gobernador na magiging responsable ng ang mga ini kan mga ipapasural do sa mga nasabing empleyado kung padagos pa ining pagpaparaturubutan magpararalaog na day pang appointment. Sa sangunyan pa di Sertio, kumpirmado kan DCGD News na may mga wala pa sa niya ng mga appointment, kaya naturalmente, day pang mga sweldo ini, halagad tigtipirit kan iba pang magdalaw sa idong kan tawaran ng sweldong marinisidi. Dahil nang kaantig sasabi kan iba at gaya madara sa pakiurong na mababa na ini kan nasabing dokumento. Kaya nguyan Sertio, halos kadaklan sa mga nakakaulit ang mga job order as in casual, day pang mga appointment ini, nagnangaranga pa sa sweldo na baad lamang, masweldoan na sila, kaiba sa appointment. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Karen, Yes, Pio. igo paano dyan, kaso saro, may nakahuron ako na day pa mananggada nagsusweldo. Day ko maaraman kung ito, iyon ang susakob ka memorandum na day pagpalaugon kung day ning appointment. Now, igwa dyan yung mga casual mo yan, buda job order na may appointment na day pa nakakasweldo? Yes, Sir Tio, tama ka dyan. Actually, mag-office kan gobernador, tigwa man sa provincial administrator, digdinis sa laog kan Kapitolyo, Sir Tio, dapol man akong namamati kayan na may mga appointment na, so iba, day pa nagsisweldo. Kaya sa ngunyan tabi, Sir Tio, questionable kung nataarog kayo sa sistema, sa iba man, day pang appointment, day pang sweldo. Kaya arogan po mga nangyayari sa empleyado, tagpod mo yung Sir Tio, sa totoo lang kang mga nakakaulay ko ini, nagsasarakit na ini, naglalaom na bad lamang ngaya, day naabot ko ini kay Disyembre, na sitwasyon nila. Duwang bagay pa, iyan na memorandum that pertains duman sa mga nagpaparalaog pa na maski daining appointment. Talagang kung iyan, sisayan masagot managad ka na dahil kaning appointment. Now, once na naglaog ka, tapos may appointment ka, igwa na ning jurisdiction dyan, responsibilidad na yan kan lokal na gobyerno. Ito nga ni, na may mga appointment na mga casual buda jabor, dahil pa ning sweldo, paano so, dahil talaga ning dudumanan, so dahil ning appointment na naglalaog. Tama ka dyan, Sir Tio. Kaya ngunyan,
talagang iyo ini ang sa mga dakulang istorya kan Kapitolyo na sa mo niyan tigaagad ko ang lado ni Governor Noel Rosal tagari aluyin sa appointment kan iba. Yan. Haloy sa appointment kan iba, mantang so iba, may appointment, dining sweldo pa, sagkod mo yan. Yan, dapat sa Saltillo. O paki, suy daw yan kunata mananggad, ano? Ang tiga-justify sa nakan Governor, nasa proseso na ngaya. Pero to pinaka-impormasyon, kung nataaalo yun ini, mas isupa sweldo, napipendyente naman. Ang dakula pang kaputan ko, ibaad sa pasaltilyo na faktor, yung kulang na ang pondo kan Kapitolyo. Langon niya, pinagkukonfirmar ko man sa Provincial Budget Officer, alagad day ini nagbubutas din payag sa pagsabing kaipuan muna nin clearance sa gobernador bago magtaram kan pahayag naan. Igwan ni nagburutwa na arog ka na huring-huding, pagkatapos na mag-take over, mag-asumir ining presenting administrasyon na talagang medyo kunyan, may nakaing-ing sa sato na talagang parang almost zero. Tabi, dumanon mo pinaduman ko baga sa imong kuan, amigo ko man na lalaki. Ayan. Get ka na Kung ano talaga mananggad. Taba kung igwan pagkaisian kung ano man. Igwan yung nagbutang araw ka ng informasyon na dipisil. Kumbaga yung funding may problema. Tanganing makonfirmar, masusog mo iyan duman tabi. Ano? Opo, Saltillo. Sige. Yan ang report. Karen Ala, thank you so much, Saltillo. Thank you so much, Karen, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Dakul pa man ang gadyan, tatanems. Casual, border, may appointment, pero dahi pa ning sweldo ngunyan. How much more itong so dahi nga ning appointment? Malaw kasi sa'yo, mapasweldo sa imo. Na dahi ka ning appointment. No? Ay, nako. Anong advice mo tabi, tatanems? Chief Jimmy, kumpadre, buda pa ding Jomar, inabot ka kita kan alanganon, sabi kan iba kan alanganon, mabulta kita, pakalis mo na kan nagkaperang pagirumdom, may time check pa kita, oras Pilipinas, alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, ariglaron ta ang linya dyan. Tatanem, tabi, okay ba? All clear ang ating linya sa tropa, ano? Alas 4:38 na. Nakaredy ang sa tuyang news team. The Spot Report. Si Chief Jimmy Pading Jim, thanks for waiting. Good afternoon. Yes, salamat abi pa day. Maray na hapon sa mga parantabay. Plano ninda kagawad July Tingson, kagawad Palabrika Kansanggunang Bayan Ginubatan na magbakal ninloti sa lawag kan 6 kilometer danger zone. Kung saan may pangaruga na kinodal na lote sa lawag 6 kilometer sa barangay Tumpa, dahil man masyadong rekisitong kaipuhan. Fencing permit man sa natabi pa day. Kaso bago, nai-report ba ganyan to na nagpa-upload nin committee meeting si Kagawad July Tingson, Public Safety Kagawad Babanyaga, yaon si Vice Mayor Boots Rivera, Embetado Supibok, si MJB Inro, mga kapitan, and na i-insert ito na concern na ito na manungod sa pagkudal sa barangay Tumpa kung nag-agi ini sa MJB. Ang sabi dahil manta sa concern man sa na industrial sand and gravel, iyon maagi sa sainda. Inapot naman direkta ni Kagawad July Tingson Supibox, tayaon Supibox tabi pa de. Ano ngaya, limbawa, may plano kami magbakalman. Ano ang requirements? Ano ngaya, bawal kami bumakal dyan sa 6 kilometer permanent danger zone sa ibungkan igwa dyan in Kinudal? Dahil manasimbag kan Pibox tabi pa de. More on monitoring man sa nangaya kami. Bako mi man yan concern. Nangunta. So, roron ka sa baga. Yung bakit sa may museo, siguro kami ka doon. Sa inyo galing permit? Wala pong permit kami doon, sir. Ang ini-issue po namin na permit is industrial sand and gravel permit and mga FTSA po tulad ng sa Kamani. Pero yan, hindi under naman yun. Po. Kasi kung may fencing naman po doon kung property nila, I think fencing permit ang kailangan nila. So, anyway, nabuksan na rin ang kanto eh. Sa Pibox, no, pwede magtanong. Pwede ba bumili ng lupa sa loob ng 6 kilometers din? Hindi ko po sure. Kasi more on monitoring kasi. Kasi tatanong ba, pagkalog pa na Africa, nata namin hindi. Waraday man nasimbag pa de. So, pwede bumakalday dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Dahil na sila magpararing sister ba na kinudalan kumpadre. Tanarobloon mo kay ito several years ago. Igwa na nga ibagan nagluwas na may titulo kaan. may bakal kaan ka to. Amerika, Hapones. Sumabakal. Taga-digdi sa Ginubata. Ayun na nga niyang padis. Taga-Ginubatan sumabakal. Igwa man binabakal ka ito. Kundi so Hapones. Wais man. Kang sinos.
Saan mo ng secretary? Aga parang narali sila kang kinunalnaan, kaito pang istorya yan, may titulungan ni dyan na ipipabakalan. Nagkaka-interest man pa, di ba ya? May plano man. Nag-apot man sa kung ano mga requirements. So, requisitos. Wala man, fencing permit man sa nang kaipuan. Wala nang ano rin dyan, maging pwede ka pa rin, bakal kita. Ay naka, sige Jimmy, kumpadre. nasalita din si Jimmy nyo. Thank you so much kumpadring Jimmy, hali dyan sa Ginubatan. Narumduman ko ito, tatanems na naglos pa ito istorya several years ago. Kaya kapag luwas na may kudal dyan, yan ako nagpara-interest kanta. Kaito nga ni, may nagluwas ka na, may titulo siya. Kaito pa nagluwas ko niyan, pigo pa naralian taan. Kaito pa siguro mga pirang taon nito nagbutwa, 8 or 9 years ago, may titulo talaga. Diyan sa Bulkan ba yun? Kaya pag butwa ka na makinunan niya, kung bako nang bago ini, so mga nakadawag pa sa nangunyan, ito so nagkakirigkig siguro, ano. Nako. Jomar Ben on the spot report. Si kumpadreng Jomar, maray na hapon man tabi. Thanks for waiting. Go ahead na. Hello pade, naputol. Okay, si Sayang ready tabi pading tatanems. Okay ba yung linya ni Joshua? Pading Jomar areglaro na sa ang linya ni pading Jomar taon-taon. Pasok muna natin si Joshua. Okay ba yung linya ni Joshua? Diyan sa ating interface manual. Si Joshua Bino hali dyan sa nagkikring, may nagkikring, siya nagkikring, si Pading Jomar ba? Hello. Si Joshua na, Joshua, marhay na hapon, go ahead na. Yes, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong Bareta Aminado, maging si Pidea Bicol Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman na naglangkaw ngunyan Sir Pio ang aktibidad kan mga nagpapalakop ng illegal na droga tako sa nangyari na dito sa Bicol kundi maging sa Pilipinas pati sa buong Asya. Alagad positibo ang paghiling kan regional director sa bagay na ini dahilan ta sigun sa iya taro ngayon yung pagpapiling na naglangkaw na ang awareness kan mga tao nagsusumbong giraray sa mga autoridad asin na tanganing madakop ining mga nagpapalakop ng mga illegal na aktibidad o kaya illegal na droga sa palibot. Alagad sigun sa iya, dahil niya pa aram kung kumbaga nagdadakol naman anak binades kan mga sindikato nin droga tabi sirpi yung unyan sa palibot. Tangunta, ang entrevista niya to kapotan kay Regional Director de Guzman. Roll VTR tabi yan dahil naglalaog so kunyanta ang logic is kaya ada-adakol ngunyan ang nagkukuhan ang dakol dapat nagusumbong. But the root cause is igwaning droga mahiwas. Dakol na so nagusumbong. Tama ito, magay na ang guluman ito. Dakol na nagusumbong na igwaning illegal na droga. Yan. But ang gustong sabihon, dahil napupundo sa droga. Bako tabi Joshua. Kaya yung ano so sinabi ko niya ko nakasabi man siya so talagang naglangkaw sa aktibidades tabi Sir Pio. Kung dahil pa dyan maka-play uni na lang graray sa kuya tabi Sir Pio pero audio lang ini. Sige daw. Itong mga sunod-sunod lang na illegal drug operations and minsan million po yung nakukuha, hindi po ba ito sign para masabi na bumalik ulit yung confidence ng mga illegal drug traders po? Ayaw mong sabihin yun kasi hindi nga lang sa atin nangyayari. Kung Pilipinas, hindi lang Bicol pati buong Asia. So, medyo taas yung activity. Hindi ko alam kung anong hinahabol ng drug syndicates natin both locally and internationally. Pero, yun nga, activity medyo madami-dami. Pero maganda yun. Kasi ibig sabihin nahanap natin. Nakikita natin. And that's also a good indication. Kasi sabihin mo naman on the other side of the coin, diba? Para marami tayong makukuha, ibig sabihin, maraming nagsusumbong. Ibig sabihin, mas mataas ang awareness ng tao
at mas mataas ang concern ng tao pagdating sa drugs. Pagdating sa illegal drugs. Kasi naging challenge din namin yan na parang hindi naiisip dati ng mga tao kung gano'n ka-importante yung ating laban against illegal drugs. Pero ngayon, mas mataas yung awareness. Everyone wants it. Everyone works towards it. And everyone works with us para paggawa yung trabaho natin. Yung tabi Sir Pio, napahayag kan na Regional Director, kailangan ng sumbong and dapol man sindang na bidakop, pero talagang aminado na medyo naglangkaw talaga Sir Pio. So aktibidad niyan, bako sa nadadigid sa tuya, kundi halos buong Asya. Pero the hidden argument is igwasin na ning failure in a sense ta nakabuelo so kunyan so sindikato. Yan yung hidden argument, di ba? Dinara lang kita kan hororon duman sa reaksyon kan komunidad, which is good, tamay nagsusumbong na. Now, kung gamiton tang arog kan argumento, kung day pala ning nagsumbong, lalong mabuelo so kunyan. So, operasyon bako? Yan, tadainin na napugulan bako? Iyo bagaan ko ninda, iyo bagang mandate ninda, mapugulan iyan. Oh. Kung mapugulan, tiday na nang masubog, taday na ning operasyon bako. Garo man ang supig interview ta kay to bagaso sa AIDS, narumduman mo, duma sa tingog kan badwaan kay dito. Oo. Natanya ko ta naglalangkaw an statistics na may mga AIDS. Paano ngayon, may nagpapatest na? Di gusto sabihin, may failure duman sa deter kan AIDS and di naman sa pag-proliferate kan droga, may failure in a sense sa pugol mangkaan. Bako, takon dainanin ko niyan, dainanin operasyon, di dainanin isusumbong bako. So, itong sa pagsumbong, reactionary lang ito, duman sa main problem. Which is good man, tamay nagusumbong na nga ni. O, yun yung hidden argument parang may in a sense failure siguro ta nakabuelo nga ni maray nga ni tamay nagsusumbong nya kung di magsumbong di lalong maridipisilan sinda bako inako baga ninda na bako sa Pilipinas talagang nagrambong da pati sa Asya. Iyon nagkaigoning confidence hapot ba confidence nagkaigog ang bagbaga hindi lang dito sa Pilipinas pati sa Asya. Di ko sabihin, pico confirmar na may confidence. What happened sa indang kunyan anti-drug operation? Bako? Sige. Anyway, tabi Sir Pio, iyan ang dagdag nga itong impormasyon. Joshua Bino, BCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Iyo baga tatanaym sa kung daining sisirkular ng droga, daining mahihiling, daining mausip. Bako, magayon na indikasyon iyan. Pero taigwa nag-usip, gusto sabihon, in a sense, daining na napugulan so pagparanakula. Bako, tatanemes, magayon lang na reaksyon kan sosyedad is may nag-uusip na ngunyan. O niya kung daining mag-usip, buwelo so kunyan, so operasyon kan droga ta yung anian magana kan nag-gaining confidence o paano na paano nang argumento mo kan tabi sige si kumpadreng Jomar man okay na yung linya ni Pading Jomar. Good afternoon. Salamat Pading Pio. Good afternoon sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Posibleng sa day maloy na panahon na day na kinakaipuan pang darahon digdi sa mainland kan Tabaco ang mga basura hali sa isla kan San Miguel. Itabi pingyo, huli ta pinag-uurulayan ng ngunyan sa sangguniang panglungsod kan Tabaco ang posibilidad na pagbugtak nin planta sa isla San Miguel na magtutunaw kan mga basura. Ayun. Itong pinag-aapod na pyrolysis technology. Pyrolysis technology. Roger. Ang pyrolysis technology, iyo ang mga basura, iinit iyan pa di. Di mamping sulo. Iinit iyan sa sobra sa 400 degrees centigrade, mga 460 ata. Isus.
sundo na magsiripararan ang mga elemento kayan, may nagiging liquid, may nagiging gas, tapos may nagiging solid o itong sa pigapod na char. Daing karautan sa environment, tadaing kalayo. Matindi. Susuloon. Matindi ha. No, ano yan gigimbuhon na diyan sa tabako? Iyo na yan ang pinagkurulayan, hulit kang inat baga, ipinagproponer ini ni Zenro Reynold Martires. Opo. Na dapat na magkaigwakaan sa tabako, pero dahil ang tadakulaw na kantidad, pwede nga yung punan mo na duman sa isla, ngani na, dahil na pagparahatod parigdi sa mainland, ang mga basura duman sa isla. Dadagdag na gasto, makulikta duman, masegregate, isasakay sa bangka, dadarahon digdi sa sabatong contract sa pier, iatod sa material recovery facility, dangan iatod pa duman sa sanitary landfill, gulpi man agad na proseso pa. Dumana sa nangaya, may sarong kumpanya na nag-opreser na kan pyrolysis Kumbaga, na makina. Pilot area ang ano ito? Anong isla ito? Isla San Miguel. San Miguel pilot Barangay area. Medyo salit-salit sa nadit sa ang gasto. Pilot area na ano kumbaga. Roger. Wow, sige. Ang sistema ilinaw na ni duman sa komitiba kan sa imong amigo. Chairman kan Committee on Environment Nestor San Pablo. Kaya lang, pagpresentar, bako siya so nagpresentar, ta siya so acting presiding officer. Yes. Sa nakaaging sesyon, karon may kamatian si Vice Mayor Glenda Ongogao. So, ang nagpresentar, so Vice Chairman niya, si City Councilor Noel Bunaobra. Sinabi ni Bunaobra, na basado naman sa committee hearing ninda, nagluluwas na ang gagastuson kan lokal na gobyerno sa duman sa pagbugtak pa sa nakariba mga pasilidad na 90 milyones pesos tulos. Oy, naku, initial pa sana yan. Iyon na yan, hama na yan. Hama na. Kariba na so sa segregation, kariba na so bali garutulo yan padingpiyo na ibubugtak. Ito bagang waste processing unit, pyrolysis reactor, sa kaso post-processing equipment for product separation. Gabos ng physical na kaipuanan, physical assets ni bubugtak plus yung mga equipo machineries sa 90 milyones ya o na. 90 milyones pa po. May maintenance pa yan. Ang maintenance, ang sarong taon, mga 1.7 million ang gagastuson. Ay, talaga. Ikaw ba sana? Sarong taon na yan. Pero masari duman sa pag-aadal, susog sa pernesentar na committee report, igwaman dahil na net profit na 7 milyones. Nata ito. Hindi siya pa, gusto sabihin. Paano ang dilensya? Ayan, anday ko pa maraman sa kwintada. Iyo. Sa ipigagadang kanibang kagawad nila, tagang gabos na yan. Pero, garo, positive sa mga konsyel kayo ni? Magayon iyan. Ma-depart na duman sa mga incinerator na nagsusulo ng basura. Iyan, ibang klase man na ang mga basura sisiriparaan na sa indang component daining polusyon. Roger on that. Pwede kayo magburubara to sa nagluluwas na itong pinag-urulayan na makina, kaya ka ito na magtunok ki basura. 1.5 tons na basura kada daw. Ay, dakula ang capacity, ano? Pero ang nag-generate man sa nangayakang kan San Miguel, more or less, 500 kilos kada daw. Pwedeng limang barangay. Pwedeng mag-akomodar naman ng basura, hali na digdi sa mainland. Garo mapagal man. Mabalik ka doon. Oo. Kaya pwede na bumaba pa sa presyo. Depende nga na sa kung dito man sa nangayang basura, di mapasara dito man kang gabos. Okay. Roger. Ano sa konklusyon? Ano sa konklusyon kan hororon? Mabakal o talaga mabugtak na dyan sa San Miguel? Pighagad lang di pinagpresentar na sa sanggunian, pighagad lang kang ibang konsyal, iyo itong patunay na nagamit na sa ibang LGU,
ebidensya na nagkiklaim so kumpanya na nag-o-offer kay ni na pigagamit na ini sa may binaranggit ng mga LGU. Yo. Tawan niya kita kipatunay. Yes. Asin kung kasuwarin niyang kahalawig, asin bibisitahon may ngayan na lugar na. Good. Tama yan. Nahaputon may so LGU kung anong pahit kan, ano yan, Correct. okay man ano ba ko? Correct. Yan. So, iyo yan ang pigahagad. And of course, sa mga kwentada ka na mga gastuson mo na sabi mo kayo paano magkaigwa ki profit. Net profit ka yan. So, iyo to na lang ang gigibuon pag na-i-producer itong sa mga lugares na pigabanggit, ma-schedule ining sanggunian panglungsod na pagbisita sa mga naunambitan na lugar. Yes. Sana ni nahilingon talaga hindi actualmente bako sa ng istorya at makataya muna first hand makakaulay ninda sa mga opisyalis kang recipienting lugar. Siyempre ang manginginot dyan so amigo ta na iyo ko ta ng proponent pero dahil siya nakaproponer ta siya so nag-preside. Roger kunyan siya siya ang dapat duman na manginutan. Roger, dapat man siya ang chairman muna. Ano ba siya talaga? Environmentalist ba kaya? Yes, Yan. Sa to yung amigo, si Kagawad Nestor San Pablo. Naday mahilig iyon sa mga native. Mahilig sa native? Taka sa environment. Magkaya mo kayo mga artificial. Dapat nga mga native. Ayun. Klararon mo. Takon lastikahong ka, kanamigo ta. Klararon mo pa de. Kagawad Nes, Kumapasinili kita. Basta yun ang report ko. Di sila. Baka ma-cyber libel kita ni City Councilor Mr. San Pablo. Kagawad Nes, Jomar bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Agayon na kuan yan na development managad sa tabako kun mapanumiring ha pagoro istoryanta daw yan apudang ko mga noorin baka sa aga or sa mga masunod tang programa ti sa tuwing amigo diyan si Kagawad dating Vice Mayor Nesan Pablo sir ipa-explicar ta kung paano managad yan tatibaad pwede yan na gamiton man kanibang mga LGUs so na mga problema sa solid waste management disposal salamat kan sa inyong pag-antabay mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po